достар, мен келдім. Мен тосып алам деген ғой. Мен сені тосып алам, анау-мына деген ғой. Рахмет тосып алғанына. Вот, короче, достар. Бәріне сәлем, достар. Мен қазір бірінің екеуміз андай. Неге официально сөйлесіп қалдық? Бұрындағы мал кезіміз қайда? Ерен салмайтын біз. Қарандар, Аржан келіп қандай дала мал деп. Біз Аржанмен қазір неше түрін етеміз. Сидите дома. Мы встретились. Кохар, бізге, біз мені. Біз Кохарда жүрген жоқ. Кохар, бұл қарсын VIP ресторанына апарды, бәтір? Давай. Жарайды, көрейік. Мини донер майша. Короче, достар, бұл менде влог. Қазір біз күлге баратырмыз. Короче, достар, біз екінші күн күлге келе тұрғызды. Қарап қойтты уже. Көлі семьяміз бе. Короче, так. Бір жерге орналасты. Қасырге отырып. Күлге теріз. Бәріне сәлем. Бүгін біз екінші күн. Күлге баратырмыз. Мен сұрады ба? Қайтамыз. Сәл бүлге тамады. Та? Бәрімен ойнамыз. Қандай? Все, давайте. Это мое место. Отыр, отырмайтындар ма? Сәлем, достар, бүгін біз хатадамыз. Мен блог түсірем ғой. Сәлем, достар, бүгін біз хатадамыз деп қойсаң. Қарандар, осындай ақтөбе қыз осындай неғып кепті. Слайм деген не ол? Ыстықтайман. Слайм? Ыстықтай. Слаймам берсен. Сәлем, достар, бүгін біз Нұрордаға шықтық. Біз коттеджге редактураға келдік. Бүгін бізде редактура бірінші күн. Вот, қазір қыздар тоже кетеді, жоғарды қыздар. И біз қазір редактураға келеміз. Вообще, 11 ма, сондай команда қазір. Иә, бешеу отырмын, кафес, бешеу отырмын жай. Достар, біз КТФ-ке келдік, редактураға қазір ешкім келген жоқ. Мен білем. Продакт дейтін бар. Короче, типа, на телефон сатылған кезде, наның сатылғандағы ақша қайырымды төлейді. Сондай болған ғой, короче, қызыл телефондар. Жоқ, просто нет. Опай осы жарыс болып кетеді да, Артур фестиваль жасап қайтеді. Біз жарыс алған жоқпыз ғой, бұйырса. Ең жоқ, жарыс алған жоқ. Ей, жарыс алған болса, Именно ход телефона или вот этот. А? Телефон. Приселим до стар. Сегодня мы гуляем. Прогулка. Да. А здесь у нас не. Сюда. Тайм. Короче, достар, бізде бүгін екінші күн редактура, біз жүрген шықты қойбай қалды. И вот, қазір біз КТФ-ке барып. Шіреміз бүгін. Қанеке. Вот, қызар ұш кетіп қалды. Бүгін біз редактура келді екінші күн. Мен тұрға барып. Ол қасы маған не қарып салыз. Короче, достар, бүгін біз редактура екінші күні. Деп көріп. Теперь он уже бывший.
Посмотри, филан бар. Теперь смотри, каким мы стали твои тусы. Короче, дай на ловатор мы снахта пицца же, чай же. Арлыгын көпіш кеті. Арлыгын ма? Тастаңдар қыздар деп сөйлеп. Арлыгын өзіге ертеңнен Бәріне сәлем достар, бүгін редактураның екінші күнінен таңертең жылап келсек, бүгін классно подаешь, да, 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 вот такой, ну вообще тычка вообще классная. Вот вторая айгулька у нас идет, наша копия айгульки. Да, хотите? Можно вам взять интервью? Казахша, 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 казахша. Редактура, да? Как это пришло вот этот? Так это возник интервью. Тычка, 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 жду. Жаксы. Жаксы, тычка, можно? Квен, КТЛ, енді басталды. Берите на заметку, вот. Ақтөбе жасын. Тұлғалы жайна. Көркіңе келбетіңе тоймаған. Сұлу әсім. Алланы. Өзің әзім. Өзім бір сәт. Қай қойдыңыз? Андай. Ба. Су. Су. Жаққа кезде су. Сарымен. Ужас. Су алайым. Кол алам мен. Кол емей. Жарайдың спрайт челлендж. Хорошо, нехай. Ай, не тамақшырсыз. Не тамақшырсыз. Бірдеме қаламыз ба? Абы. Двухлитровый. Ағай, двухлитровый жоқ ба? Шутка жұмыс емес па хотя бы? Нормально ойыз? Базировка салайықты. UPL-ын өзіне. Ағай, жаман өткет ма? Айыр жөрін ба, ағай? Ава қойса. Как жигали. Анақты туқтарымыз қаққапты. Екі туқ жатыр. Екі ашылған туқ. Е, мақ. Жерген жүрсен де. Ауылда неге қаққандар сөзіңдер ұрғысы астан. Ойбай. Аға екі туқ қаққапты нақты жатыр жерде. Баса айтпайсын. Сен ақшасын. Көп. Жаназан шықты. Бесі 21 жасқа толмағандарға энергетик сатып алмайды. Ағай мен қытын шашыл отыр ғой? Ана жер шашыл отыр ғой? Тәшті еді жинап берейін көріп. Не болды? Шып алған ма ағыз? Тұра ғой. Мен оды. Мен кішкентай мұ? Алла разы болсын ағай. Қарандаш мен андай. Пойызға барады ғой? Аэропорт, аэропорт. Сондай болып тұрсыз. Я тоже гелю, по сути, да? Қызылорда қыз. Мен влогыма передайте привет, но қаншама. Мұны адам көреді, мен влогымды білесіздер ме? Сәлем, біз қыздың қуып тұрған кезіміз. Ночной гон. Ойбай. Ойбай, қай бетін шымшин. Найр, фотосессия снеген давайте. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'm a shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. Не, блядь, ты же мне его нравится. Гухана не слога. Давай себе приготовим люди этим гоптрону, э. Чё он показ? Короче, без дарится саганова, каза дарится с кумайда. Давайте я сделаю вам. Сделаю вам. Не, мамка вот такой. Не буду. А? Короче, мы купили вот такой макси-чай, вот такой, с перцем. Это макси-чай грейпфрутик, да? Это маски-чай зеленый. Это грейпфрут. Нет, это маски-чай зеленый. Ну, она, иди. Ты пьешь макси-чай? А, ты пьешь макси-чай? Да. Слышала про макси-чай? Да. Давай, какую-нибудь писику или тикток-танец? Тикток-танец не могу, а... Ай, ты не привет. А, аузыны шайбатсыз ба? Деточка, не забудьте выпить воды, Дима. Дай цен. Неге мынаны алып кеттің сен? Подарили.
Что? Лишний нафиг был на том, но подарить тут не. А сейчас ой, не сейчас ой, похоже. Ой, не мне. Соперник. Ай, сюда. Ага, кипта сакакева. Явно. Лишний XS. XS, давай. XS не ладно. Ну ладно, ладно. Короче, всем привет, ребята, это влог, короче, редактура, третий день. Магадане приеды, кимы сханчатырға, реквизиттеп. Жаман суп дала, жаман суп. Ишмы мен таксимен жүріп ала, ше. Казыр, козмонтик алдық, поверден. Кимы сонен казыр заптар алды. Сайын деген балаға рахмет. Я рахмет адышы. Вот, короче. Всем пока. Мы докупили реквизиты на это... Кулик алдық, шаскем алдық, все таки капец суп стали бар, блин, екі кулик іздеп, қатты жүріп кеттік. Вот, короче, теперь мы идем домой. Ой, идем такси 16 минут. Достар, мінекей рамен жеп отырмыз. Аяқтарды түсіріп қояйын, рамен жеп отырмыз. Мен де деменше. Ааа, космошкет. Мая, всем привет. Сегодня у нас день игры. И у нас все сложно. И у нас все сложно. Короче, без я апалардын выход товареды. Бірақ біз апаларды әлі табамайтымыз. Натуре әлі табамайтымыз. Еще біз... Еще біз... Прям блог ойнайды. Кадым, еще прям... Автобусқа кіреміз. Саластарға құрметті жолаушылар. Бізге бірге актриса керек болып тұр. Достар бәріне тағы да сәлем, бүгін біз жастар сарайына келдік. Вот қыздар, қазір екінші партия қыздар керек. Бір жастар сарайында бірінші рет ойнай жатырмыз. Вообще, друзей, жігіттер, бүгін бірінші рет ойнай жатырмыз. Короче, у нас все бірінші рет. Друзей. Вот, вот. Достар, бізге Айгүл апайдың подружкалары келді. Мен объясняйм, как Сәлінді ондай сахнаға бірінші рет шығып кеткен шығу жүген апайлар. Короче. Апайлар сіз? Жоқ. Я, бит, бит, бит. Я, сіз бит, сайтай. Сәлінгейт сөйе. Мы хотели вас поблагодарить, чтобы за всех взлетели. Анджелина Джолина. Кім ол? Рахмет. Короче, достар, осындай гримерка сценаға шығатын жер. Ай, давайте это влог. Это влог? Да. Хеллоу всем. Нешінші орын алам деп ойлайсыз? Мә, білмей. Бұйырғаны. Бұйырғаны, да? Қалай негізі, ощущение қалай? Ощущение мощное. Уже проф, да? Да, он да емес, но бірақ чуть-чуть полюм он да, конфетчик болады. Кімді қарсыласы көресі, басты қарсыласыңыз? Сөрті жәді демейтсет көресі, деп ойлайды. Басты қарсыласыңыз кімді өресі? Да, Тараз мен Көкшетау негіз. Тараз мен Көкшетау? Бірақ, любой нәрсе бұл қауын күн, жезіңізден жақсы деп тұрғын негіз. Қауынадында материал Төртшет бермейді сәқті ойлайын мәне өзі? Я, мен де үште ойлайым күшкене. Семей және өрім айдың сәқті мә? Ол, бірақ әрі әрі сонда да бес шанс ойлайын көріп тұрған. Пару словты дай сөйдә мен влогыма, да, көретін адамдарға. Жазыңыздар, колокольчик басыңыздар. Короче, достар, вот мы, короче, лизгинка шақырды, қазір лизгинка берейді. И вот. Сындырамын? Сынуатыр. Ал мен кішкене бала сынуатыр. Кет шашу. Кеш. Сабина, отправи, пожалуйста, 10 тысяч. Ай, ай, сіз бағана влогта өзіңіз айттыңыз ғой. Ошылы бір жорын бермейді сияқты едіңіз, ә? Қайырлы ғой, екінші. Иә, мен айттым ғой. Енді ол андағы үздік, өмірде де солай үздік, ешқашан да үздік, всегда үздік бола бермейді, короче.
ол всегда түсетін кезде болады, көтерілетін кезде болады, сол себепті. Ол командалар үшін де сондай нәрсе, ешқашан да жеңе бермейміз, өмірде де сол. КВН да өмір ғой, өмірде де сол. Біз ешқашан да бізді жақсы, всегда бәрі күшті болып, 4 түркін алып, тағы да 5 түркін алып жоғандай болмайды. Біз ойлағанда бола бермейді, бұл енді Алланың өзі берген пешенемізге жазғаны ғой. Бірақ ең бастысы жақсы мессеж берсек, халық келсе, жақсы көрсе ойынды. Көрермен көбейсе, сол жеңіс деп айтуға болады ғой. А так енді былай просто дайындалу керек. И соңында шықпау керек екенін түсініп, арқасы бізге бір жұмыс беріп. Ағай, біздің Билбойнеға бізге не айтасыз? Гауһарға, маған. Командасы келесі жылы бұйырса, мен редактор болатын шығармын, бұйырса енді білмеймін, қалай қандай өзгерістер болады. Өте жақсы команда, маған ұнайды Билбойне. Сондай тұрақты команда. Бірақ қыздарға табандылық керек. Кішкене өзінікінде тұру керек. Беріп қойып отырып, мысалы бірінші орынға келеатады да, и бамс беріп қояды. Табандылық керек. Ендігі келесі жылда үмітім зор, өйткені басқа ұлттың команда жоқ. То есть, аз бар енді, бірақ аз. Иншаллах. Рахмет ағай. Сценаристы джинген халай ген, достар. Сегодня я показала, я выиграла своего... Ты отхан жоқсың ба бәрі? Ну, енді я же помогала как бы. А? А, қыздарға ма? Түбелес. Көр енді. Давай, это нормально, что хочешь? Мама, бауыр, мойында. Бұдыргай, сен астрелия көрі ғайын адыр ма? Иә, иә. Эй, жоу. Форма сатып алған ғой, блин. Жоқ, нормально бар, күшті, андай не жоқ. Айтайын ба бәрін? Сен түркесің. Марат ағаның блогы бар. Марат ағаның блогы бар. Сол жерде біз открывашка деген кезде біз қаттырақ. Марат ағаның блогы бар. Ол жерде біз сұхбат бергенбіз, біз бірінші орын алмаймыз. Өйткені біз открывашкамыз. Өйткені фестивальдің ойында никогда открывашкамыз жүрген болмаған. И біз осы сұрақ түсіндік та, бізде сол настрой құртылып кетті. Сол бірінші болған өзі қандай жауап кешті? Автопатия кіргізесіздер ма не ағай? Ағай. Күнік шығарамын қазір бар ғой. Сценарист болып жүре беріңіз, ойнамай қойыңыз. Сценарист болып жақсы келіп отыр. Сізді влогыма түсірейінші. Қойшы. Ағай, түсірейінші мен влогыма. Адаммен сөйлесіп отырмын мына жерде. Тез ақ, тез ақ. Неше жыл көрген жоқпын балаларды. Мен де сіз неше жыл көрген жоқпын ағай. Ағай көрдіңіз. Мақұл, жақсы ағай. Ағай, Аминаны таныған қалай екен тез. Сүйіп, жыл сайын айтам. Ағай, күшті не отыр едің? Маша, мен сүйіп, жатырып үйреніп қалдым. Білмедің ғой? Кел. Қалай болады екен? Не болғың көрдіңіз ағай? Коммент жасам, көрдіңіз ба? Иә. Чот киіп жатырсыз. Чот киіп отырса, чот киіп, значит. Сол енді влогыма маған қандай? Болашаққа. Болады, болады. Қазір болу керек. Ай, мен сізді қалай мен скорый замен влог информации сізге сияқты. Құсай ма? А, басында кетіп ба, интро алған. Иә, сол сізден сәл. Сол, не дейін? Удачи, жалғастыра беріңіз солай. Иә, болды ма? Не? Бақнұр. Көп сұрайды Бақнұр орасып. Негізі кімге қойып едіңіз сондай? Кім науала дау деп? Бүгін ба? Бүгін негізі шындай дейін. Бірінші орын негізі Збилгес не болды, достойн болды. Просто... Жоқ, мен талдықтамын ғой ше. Үстеме тәрбиеші алам да. Жарайды, сонда иә. Бірақ все же не қарау керек қой, объективно қарау керек қой. Мен немін ғой. И не айтып отыр едім. А, Збилгес болды. Збилгес болды деп ойлаған бірінші итак. Екінші, негізі көп адам ойлады Тараз болады деп ойлады. Сіздер де ойладыңыздар ма? Тараз. Иә. Баха болды. Алады ау деп ойладым. Бірақ мен ойлаған жоқпын ғой. Өйткені настроим білемін, мен Бахамен бірге тұрамын, бір үйде тұрамыз. Иә. Баха Ануар үшеміз тұрамын деп бәрін айтып кетесіз. Адресіңізді білемін. Мен білемін. Немене? Сталкерлер ғой. Жоқ, ағайға подарка жібереміз ғой сәл. А, рахмет деп ондай. Сосын іштілік мүлде ойладыңыз? Үш. Так, ағай жүріп айта беріңіз. Іштілік мүлде ойладыңыз? Үшті? Иә. Мен топ іште қыздар болатын білдім, точно. Ағай, өзгеріс алыңыз. Давайте, бірдеме айт. Билбойне командасына алдағы ойындарда сәттілік. Тек жеңіс, айыра беріңдер, жырта беріңдер. Бүгін Максимнің туған күні екен достар. Пару слов туда сюда. Туған күнім деп қазір бүкіл командаларға автор партия жасап берейін деп жатырмын.
Негізі сіздің өзіңіз бірінші орын кім, екінші орын кім, үшінші орын кім деп ойладыңыз? Бірінші орын мен. Негізі қыздар командасына сценарий жазылмай отырып, үшінші орын беріп қойған едім. Екінші орын. Бірінші орын жазылған, тастайын. Екінші орын мен Қарағанды деп ойладым. Қарағанды ол. Сен так думали? Шутка болмаса, әзіл болған сияқты болады. Не тата, мә, ұмыттырып жүріңізді. Дәді мақыл, давайте. Бір рекетті ұмыттырған сияқтымыз. Бірақ бізге қатты керек, бірақ ұмады, ұмыттырып алмай қой, солай. Ну, подарок вам. Он стоит 2000 деньги. Ой, 12 тысяч, да? 55. 55, смесь. А вы не нашли? Короче, достар, біз автор патида отырмыз. Пока что әшін өтеді. Әшін өтеді. Қамақтың бұл. Шіркінді ол. Шарменді. Өлен әкінші шарменбесіндесі. Өзіңе едің мені. Тілігімде жырбы қондың жүрегімде. Жайнаған гүлде қорбымызды. Жағана тұрдың сен, жазыны түрлігінде. Қайдасың бау күнде, сенізде бар мана, сыр бойын жалғадым. Жалын кешкен, жалын дес, бір көткізген. Достар, достар! Қанеуге барық бізде үй жоғы. Барыңыздыр, е? Деді өзбеге. Сені дұрық қопындығымыз кенде не шықсаймыз дейді. Жоқ. Так, үй жоқ. Бара тұрыңыз әрінді бірінде. Так, төтен болғандың қаз. Олмай әсті дейсен. Ама, тұстан жоқ қой? Амытты бәрінде. Дәрінде бұл жоқ.